there's hundreds and hundreds of what are called in Welsh Hen Bennillion, old verses. Each one, you know, they come down over the centuries, many of them containing little pearls of wisdom, if you like. And they're very often referred to as delyn or harp verses. So I sort of deduced from that they should be sung with a harp. Right? That's my logic. Beth bynnag, rhyw 6 o beillio fel ein chi ar gain cydatginiad i gychwyn. Mae'n y bala blawd ar werth, am mawddwy berth i lechu, mae'n llintegu dŵr a gro, ac efau'r goi bedoli, ac yn hastell dinas bran, wy ffynon lan i molchi. Biafod i yma i'r hafodlon, bod hi drom o siwrne, mi gael yno gan ei caig, ac istedd fain cyswntme, ac mi hwn yn iawn fy hun, na oes i mi yn clinio. Cas yw'r gŵr a rydd ei serch, a'r ennill merch ben chwiban, a chas yw'r gŵr a'r meddwl chwyn, sy'n caru dim ond arian, ond y casam yw trwy'r yw'r gŵr a gar ei hynna. Mi ellir hodion llawer ffair, a cherdded tair o oriau, a charu merch o lawer glwy, heb wybod pwy fydd yna, mae'n anodd y dewis derwen deg, heb arni fy reg yn rhywle. Yma thraw y maent yn sôn, a mined y cyson wrando, naw yw'r undyn yn y wlad. Pwy ydyw nghariad eto, ac yw'n yn iawn fy hun, na oes i mynd a'i creidio. Os yn bychan y dweud fi, wel peidiwch chi am meddwl na fedraf y ganu pennill glad, neu driban yn y ddidrwbl, a fe bydda